eis-membru governu hirak ne'ebé presta ona deklarasaun iha KAK, balun sai hanesan arguidu no balun testemuña. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun Adérito Tilman hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Mari Alkatiri iha Palásiu Governu Dili. Membru governu hira maka presta ona deklarasaun iha KAK no nune'e mós atuál membru governu. Planu hira tan sira atu. Iha balu maka ami halo ona investigasaun. Ha'u lakohi temi dehan membru governu ka lae. Iha balu maka ami halo ona investigasaun, balu bá hanesan arguidu, i balu bá hanesan testemuña. Ne'e ka? Tratamentu hanesan. La iha ida dehan ministru ka ida saida. Ema ne'ebé autoridade públiku ne'ebé komete krime korrupsaun, ita halo investigasaun. Eis-membru husi sestu governu ne'e mós barak presta deklarasaun? Sétimu? Sestu. Sestu iha ida ka rua maka presta deklarasaun, balu hanesan arguidu i balu hanesan testemuña. Ami rona katak eis-Sekretáriu Estadu Terras Propriedade presta deklarasaun relasiona ho asina dokumentu ho xefe suku sira kona-ba fa'an rai Estadu kan? Ne'e loos duni, mas ne'e faze investigasaun, ha'u labele ko'alia kona-ba ninia substánsia. Ami halo investigasaun duni. Ne'e bá hanesan arguidu ka testemuña? Ida-ne'e ha'u sei konfirma ho ha'u-nia investigadór sira. Eis-membru governu sira ne'ebé presta ona deklarasaun iha KAK maka hanesan eis-Vise-Ministra Finansas Santina Cardoso, eis-Ministru Justisa Ivo Valente, Diretór Ajénsia Nasionál Dezenvolvimentu Samuel Marçal, Diretór Nasionál Terras no Propriedade Romão Guterres, no eis-Sekretáriu Estadu Terras Propriedades Jaime Xavier Lopes. Maia Gusmão, Ferri Soares, GMN.